verger, agile, adroit, cheveux livrés aux folles brises, l'aîné de la famille, enfant de 14 ans, oublieux de l'école et des heures assises, grimpe à cheval dans l'arbre aux longs rameaux luisants où pendent les cerises. Les autres sont aux pieds, jeunes francs plus petits, accourus cependant comme un essaim d'abeilles. Ils regardent là-haut, l'un par l'autre averti, cette branche, ce brin, dont les grappes vermeilles tendent leurs appétits. À toi, dit l'écolier. À toi, Pierre, et sois leste. À toi, Rose, demain ouvre ton tablier. Jeanne, ton frais butin n'est pas le plus modeste. Enfin toi, cher petit, que j'allais oublier, attrape ce qui reste. De ce petit, hélas, qui tend la mettre au tard, l'espérance est déchue et l'écolier s'en joue. Mais Rose, tendre cœur et limpide regard, vient à lui, dont les pleurs déjà mouillent la joue, et lui donne sa part. Non loin, sur le banc vert, immobile en sa pose, la mère voit le groupe y reste, l'admirant. Et, tandis que son cœur tout entier s'y repose, l'ombrelle sur son front, asile transparent, jette un beau reflet rose. Auprès d'elle, un oiseau perche dans le buisson, guibouvreuil dont la voix donne toute sa gamme, la mère, à son refrain, sent comme un doux frisson, et croit du bonheur pur qui chante dans son âme, entendre la chanson.